Вӗрентӳ тытӑмне яланах пулӑшма хатӗр. Ӑна аталантарасси пирӗн тивӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсен ректорӗсемпе тӗл пулчӗ вӑл. Республика хыснин пӗрре виҫҫӗмӗш пайне вӗрентӳ тытӑмне аталантарма яраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра ҫӗнӗ ача сачӗсем хута кайрӗҫ. Халӗ шкулсем тумалли программа пуҫланать. Анчах пирӗн республикӑра пӗлӳ ҫурчӗсене унччен те тунӑ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парассипе ҫыхӑннӑ. Ҫакна Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Ливанов та палӑртнӑ. Республикӑри вӗрентӳ тытӑмне Раҫҫей Федерацийӗн премьер-министрӗ Дмитрий Медведев та пысӑк хак панӑччӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче вӗрентӳ учрежденийӗсен предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне татах та лайӑхлатмалли мелсене сӳтсе яврӗҫ.